Herkese merhaba arkadaşlar. Televizyon sesi geliyor. Kusura bakmayın. Bugün sizlerle yarın sabah okula giderken ne giyeceğimi karar vereceğiz. Geçelim. Bir dakika olmadı. Geçelim. Öncelikle altı seçmek istiyorum. Şu eteği giymek çok istiyordum normalde ama böyle bir şey giyeceğim. Hemen alalım. Arkadaşlar üst olarak böyle bir şey giyeceğim. Ama çok güzel olduğu için göstermeyeceğim. Açtılar. Bir dakika düzenleyeceğim. Şimdi çorap bakacağız. Burada annemle babamın kıyafetleri var. Hemen geçelim çorap bakmaya. Burada bir sürü çoraplarım var. Ne giyeceğime karar veremiyorum. O yüzden şu seçenek sunacağım. Hepsini bir tane seçeceğim. Böyle bir Adidas'lı. Burada çoraplarım var. 3 tane seçenek sunacağım. Biri bu Adidas'lı. Diğeri bu morlu. Bunları koyuyorum şuraya. Ondan sonra başka arkadaşlar Uğur Böceği kız maskem şaka mı? Koyacağım bunu. Buradan ne giysem başka ya da daha fazla seçenek sunacağım arkadaşlar. Ya ben şu çorabı çok seviyorum ama tekini kaybettim. Yani seviyordum da teki kayboldu. Arkadaşlar şurada bir tane de. 2 tane böyle vişne mi neydi bu unuttum. Ondan bu kadar. Hemen geçelim. Arkadaşlar sırayla hepsini koyacağım. Göstereceğim. Arkadaşlar 2 tane böyle bir çorabım var. 2 tane diyorum yani eşiyle birlikte 2 tane. Böyle Adidas çorabım var. Böyle vişne miydi unuttum ismini. Böyle bir çorabım var. Ve 2 tane böyle bir tane de böyle çoraplarım var. Ben şimdi buradan giymek istediğimi söylüyorum. Şu ya da şu. Bunları giymek istemiyorum. Oylama yapalım. O piti yapacağım. Hangisi çıkarsa onu giyeceğim. Ama ben Adidas'ı Adidas'ı düşünüyorum. Arkadaşlar siz de böyle bir şeyler yaparken bunu yapabilirsin. Ben yapıyorum. O piti, karamel sepeti, terazi, lastik, jimnastik. Son dersimiz matematik. Açıldı sandık, döküldü fındık. Çık çık çık. Oley Adidas giyiyorum. Seçip geliyorum. Böyle oldu arkadaşlar. Beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşürüz.